Ke jotono khulumka ani chai okara chakra tai ani bai dara munai chunga tini ni kok mkai oma hache kebangwa borokno ano komen hamya khaitongka aboni bagani tini ang okok no clear khainan baga ba fakya inke ang bo nijin dara sengke ba hedeba ke kichak orokok saide ta karbo tingno ani bul tongo ani che tong ang 100 bar ko suya ani je ang bul khaija khine bini baga bang hamya sanan thanliya inke surubi bai Ingke surubi be madubi jodi chawa video no nai tong hangkai norong ang jodi takbo ang norong no mapsano jodi ani chai angi tong hangkai norok anana khari didi Kabuk social media controversy mase anglai tomne nukjak tongkha lai thangjak salo monai madubi rupini sakbaithang camera baska nukjaki obirbani tomung hamya hane kok sapake plus boring kasaro monai ni mani tomung ba hamya saya buni walai ma kasaro ni mai habi chingno patima makhang gari be pherajak thoi dehne kok hamya bai srayu hin saka so a recording kisa khanawi neti asudiro tabo khanam ngai buni sini dia oro osenalo samkai je tabo kai buni ba hamya sala asudiro noro accident ngi thidi asudiro namung ya pro hangkai ni ko dara namung khangkai tabo kai sakna ya je channel samkai osenalo samkai thili noro lasida bum hang sipala kai bom khana negri patima makhang kai Madubini kogo ati kongno sama khana yango monai ni mai bo tabu camera baska nuksake a kotuk lai mani kokno sawi khana rka ang je voice record khlai madubino kotuk mani amo 3 bosor sakane kokse apro dar obibai madubi kok banglai tongo henkai angbo ani daran bagi khanang ma bai madubino kotuge rijaka a jorano madubi ani voice record no nargi shapkai tonika te madubi bo haino a lajek saljora ano kok haima bai kotuk jak but angke madubini voice record no narik jakliya haipano a lajek saljora angko haima bai kotuma dartei ani chayano angko siwi madubino sorry mabrok sani chini of problem tomani joto paile jak abo 3 bosor sikani kok se hani saka monai ni mai amno kari tebu kepama kok Oke pati tesa chini main story monai ni mani je voice record viral ngi tomani abo 3 bosor sikani record sipu tei monai ni mai a 3 bosor sikano madubino khok hamya bai sajama bagai a jora sakni chayano gosiwi madubino sorry mabrok sanma bisingtina boroni a problem joto paile jak hani saka monai ni mai mane engka ni mai je kok hamya bai kutuma darte madubino a 3 bosor sikano map sorry sane a problem joto paile jak boroni kasara je problem tomni paijak himani kokta Tiaba amsik sal jorani olo tabuk madubi dara obirbai problem angma jagale ani kokno tesa khurjawi ano hamya sayake phunuk tomani aboke angmukisa sajagliya madubi jesa baipano problem anglai tongthung angpono hamya saya bohinia bobini jaga kahamno haipano of voice record no tuyile ang already se 3 bosor sikang madubino mapsori sane chini problem joto paijak aboni yakulphano madubi tange ano tesa buni kasaro dawi hamya khlai kok sai tona nangkaba tei ani amsino chai hankai madubino ang agibo mapsori sano tabubo tesa mapsori sano of biduni bokhagri tebopono amo hai problem controversy jaga ang hapna ni musunya eba kok bangi tona musunya hanei monai ni mai camera baska nuksage chini of biduni bokhagri bini khani kono kasaka plus yango te khoroksa monai madubi bahanyo of video nai tong hake bono bahanyo kok kasarkha paitiko sing amono sanai of video jaga kebona kaham kebon hamya amo sing sana thangya dol boxa tomni bisingo kasaro kise mise mistake deralai manu haipone je mistake khajane borok sakni chano goshui barbar sorry nakar musani tong hake aro te khorsa borbo wan sugi bujilai forgive map khale keba kahamang hini jeng kha bisingo wan suguta so chini tara baitul te monai song nor ko hangke monai ni mani khupina khanawi ti and of video na sa tong hangke share karlanya ta pogdi ke jotono khulumka ani chai okara chakra tai ani bai dara munai chunga tini ni kok mkai oma hache kebangwa borokno ano komen hamya khaitongka aboni bagani tini ang okok no clear khainan ba fakya ang kuno madubi singni bagai hamya sana bo phaya surubini bagai ba hamya sana phaya ani oje agini lai chanda kokno obama sana ni kana je ang voice record obonorok to already no khana kana o kok kai agini sido agini kasam kok 2-3 bosor ni kok sabo ke o jaga ano et khairi ruka ke dara abir bai borok sabo lai do ke oilan simunang narno sawono agi borok prothamo walai tongo do yo
ko Victoria no rok tamni bagai nahari video rok khalai ongko khalai hini gari sakao salai oni ta khanai pheka bong geo mono salai no ko banglai tonglai mani borok ke ang bo nijin dara singke ba hede ba ke kichak orok kok saide ta kabo king no ani bul tongo ani che tong ang 100 bar ko su ani je ang bul khaijak hini ke apurno sing surubi bai madubi bai kok salai na ang yo madubi no text rok khai ang sorry sandak do ke sorry sanai no kok rok paile jak ke siring sorong gui paika o kok rok ke uskango borok da bir bai salai nai walai ano add khai do ka ke ani to kok lai thanda khai deba agi ni kok sobo ke nor kho wan sugui tangka obo uskang ni kok engke sing salai no kicha kok kata kati rok lai ka ke borok boto ano oni kichu kok hinjak ang kai to record khai jak liya do obo personal kok salai ma ba ang khai social media roko phaigala khin dong ta e sabule saiman omti social media roko viral upload khai na ko khane akai bukha bisas ke bisas e borok no ang omo hayang nijer personal wale man social media phainai ko phain okto borong bepan ke ikota chanso dance di kata tolau kikala kya borok tekam sanan yang asuk bini bagai bang hamya sanan thanlia engke surubi bai madubi jodi chaw video no nai tong hakai norno ang jodi takbo ang norno mapsano jodi ani chai angi tong hakai norok anana khari di obono jotono sanai surubi chungno sanai madubi chungno sanai norok ani mungrok nawai taisa edok ta khali chidi ang norno agi bo sori sandak takbo taisa sori sano ani chai tong hakai map khai di borongni jibono phaikan khai jotono bul khayo waisa to waisa jotono bul khayo kebo saimea je ang bul khaya hinei saksano gosimea ang guarantee rime je ang bul khaya ani jibono waisa kono ang bul khaya hinei ke borong jibono laibo phaikan khai isa to mistake khane no ge obono ani first mistake obono khaijaka ani galti engka ang bukhabanyo sorry sano jotono lukurongno bo sorry sano o video ni bukhaktai narok jodi se lukurong bo video no nai tong hakai ano map khaire di ang tayo mo hai kok sidra be kok salia asungno jotono khulumka tirpra sai ulok